Kei te whakatenatena tētahi rōia e matatau ana ki te Tiriti i te Rōpū Whakamana i te Tiriti kia āta tirohia e rātou te tauira tohatoha rawa haoika i whakaritea mā te Māori i mua i tā rātou whakatau kaupapa mō te mana o te wai. Hei tā Cathy Ertl, kāri i āwai ake rānei te mana ki ngā ika i mua i te whakatūnga mai o te tauira mō te tohatoha i ngā rawa haoika. Nā, kei Te Whanganui-ā-Tara tā mātou manu kōrero, a Tini Molyneux. Tini, he aha ngā take i āta wherawherahia ai i tēnei rā? Kāti Scotty, koina noho tētahi o nā take e whakatenatenahia ana ko tēnei o te, o nā ika e pā, nā rawa ika. Ki te titiro tātou ki tēnei tohetohe, ehara tēnei tohe i te rerekē ake mai nā tohe kua whāia e te iwi Māori i mua, nā takutai moana, nā whenua, nā rawa kei raro i te whenua. Ko tēnā kaupapa. He ōrite anō nā whakahoki a te Karauna ki te Māori. Ko te, ko te whakahoki a te Karauna ki te iwi Māori ko tēnei. Ko nā rawa e whai nei kōtou, tēnei mea te wai. Ko te painga o tērā, me haere katoa ki te katoa, kaua ki te Māori anake. Nō reira kāre e rerekē ake ki nā whawhai o mua. Ko te titiro a te Karauna, kia whānui ake te whakamahi ana i nā rawa mō te katoa, kaua mō te Māori noa iho. I runga anō i tēnā kōrero āu, Tini, he aha te hiahia o ngā kaitono? Kei te hiahia rānei rātou ki te mana o te wai, ki te mana kaitiaki rānei i te wai? Koinā pea tētahi o nā kaupapa kei te āhua rangirua tonu i tēnei tāima. Engari ko te, ko te nuinga o rātou e whawhai ana rātou mō te whakamahi i nā rawa, mō te whakahoki mai tahi hua ki te iwi Māori mai tēnei mea te rawa, arā, nā rawa wai. Ko tā rātou kī, nē, ka puta tēnei rawa, ko te kī a te Karauna kei a rātou te mana, ko te kī a ētahi o nā kōti kāre i a rātou te mana, nā te mea ka nohi, ka noho rangirua te whakaaro kei a wai te mana mō te wai. Engari ko taku mōhio nei, ko te hiahia a te iwi Māori, kia pupuri rātou i te mana motuhake, i te take i noho ai rātou ki te taha i ō rātou awa. Ā, ko te tauira pea mō tēnei take, arā ko te whawhai mō te awa o Whanganui. E kī ana rātou, anei a Tāriana, ko te Pāti Māori, ko tāna kī, ko au te awa, ko te awa ko au. Kāre he rerekē ake i tērā. Nō reira, hei āhea te whakatau puta mai ai? Kei te mōhio rānei koe? Kei te mōhio rānei tātou? He pātai pai tēnā. Ko wētahi o nā kōrero i puta, tērā pea ka tau nā kōrero āpōpō, tērā pea i te paunga o tēnei wiki, Engari te mōhio nei ahakoa āhea ka tau ēnei kōrero, ko te whakatau a te, a te, a, anei, a te Taraipiunara, e kore pea e, e ea i roto i, i nā wiki, i nā marama rānei e tū ake nei. Ko taku mōhio, ka tae rānō pea, pātata pea ki te paunga o te tau, kātahi ka puta pea te whakatau a, anā, te Rōpū Whakamana i te Tiriti mō tēnei take, kua roa nei tātou e tatari ana kia puta he hua. Kua kī kē ake a John Key, te Pirimia o te motu, ehara i te mea me mātua whakarongo ia ki ngā tohutohu a te Rōpū Whakamana i te Tiriti. He aha te kōrero a ngā kaitono mō tērā kaupapa? Kei te whakaaro ake rātou ki te kawe i tēnei take, i ēnei take a rātou ki te Kōti Pīra, ki te Kōti Teitei, ki hea noa ake rānei i muri i tēnei? Ko te titiro pea a ētahi ki tēnei whakatau a te Pirimia, he tū whakahīhī, nā te mea kāre anō kia tutuki noa nā nā whakatau kōrero i mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti, inā kua puta tonu tāna kōrero, hei aha māku? Hei aha māku tā whakaputa a te Taraipiunara o Waitangi? Ko tāna e kī ana, kei ahau te mana ki te whakarerekē i ērā tūmomo kōrero. Nā reira ko te titiro pea a ētahi he tū whakahīhī tēnei a te Pirimia. Engari tērā anō te wero kua puta, ā, ki te Pāti Māori, ki a Tāriana rāua ko Pita Sharples, ā, ka waihau waiho mā te Kaunihera Māori anake e whawhai tēnei whawhai mō nā, mō nā tikanga ki te awa, ki nā wai. Nā te mea ko tā rātou e kī ana, ki te kore rātou e tū ka hīkoi, te kore a Tāriana rāua ko Pita Sharples e hīkoi i ā rāua kōrero, ā, kāre he kiko o tā rāua noho ki reira. Engari ko ētahi kei te kī, ahakoa te aha, me noho rāua ki te tēpu, ki te kōrero, Anei, ki te rōpū Nahinara nei, nā te mea, ahakoa ko wai te, te rōpū tōrangapū ka hono atu rātou, i te mutunga, he hua ka puta mō te iwi Māori. Engari ko ētahi kei te āhua titiro tītaha ki tērā whakaaro. Ko Pita Sharples rāua ko Tariana Turia anake i werohia i te rā nei? Koirā nei nā te tokorua i werohia i te rā nei, nā te mea kua puta wā rāua kōrero, kua puta tā Tariana kōrero, e kī ana ia, kare i te rata ki nā kōrero a John Key, engari ko te pātai ki a ia ināianei, He aha ta, he aha te kaupapa ka whāia e ia? Ka whāia e te, te, ka hīkoi ia i roto i te āhuatanga ana kōrero, ka nohonoho rānei ki te taha, kia ōrite anō ai te whakaputa o tēnei kaupapa ki tērā i ahu mai i nā takutai moana. Ka rawe tini, tēnā rawa atu koe mō ēnā whakamārama.